Kiss Kiss mo. si Baby Labo. Mm. Boing! Kiss mo. Kiss mo. Uy, ganun. Isa pa, isa pa. Kiss mo pa. Isa Dali pa. na, isa pa. Isa pa daw. Arnel, isa Yung pa tag dali. na naman, nakita na naman ng tag. Ang puwit mo. Ayan na, kiss ading, kiss ading. Kiss Kiss na. May pang-download na naman tayo sa ano. Yip! Kiss na, kiss na, kiss. Kiss, love mo, love. Ay! Ay, pura naman yung mukha! No? Ano? Dinawaya ka ni Kuya? Nauntog. Nauntog ka pa? Uy, nuntog ka ni Kuya? Nuntog ka ni Kuya? Wawa naman si wag. Jet. Kuryente Wag yan, yan. baby. Kawawa naman ang Jet, no? Nuntog ni Kuya? No? Ikaw, nuntog mo din si Kuya? Oo, hindi. Love mo lang si Kuya? Oo, nagbakat na, oo. Ano yung... Nagbakat na, no? Kiss pa ba naman ang noong na yung Hindi, mag-usap kayong dalawa. Sige, sagot. Oo, sige. Usap ka dali, usap. Usap kayo. Usap kayo ni Kuya. Usap kayo ni Baby. Clap your hands. Ano yan? Clap your hands. Clap. Clap your hands. Clap your hands. Paano nga? Clap your hands? Clap your hands. Ano nga, clap your hands? Clap your hands. Clap your hands. Bakit ganyan? Baliktad. Class open pa? Clap your hands. Clap your hands. Class open. Class open. Class open. Mano pa, mano. Uy, bless. Very good. Marunong na. Tingin ko nga. Bless na, bless Bless na. niya. Bless tita. Uy, very good na. Uy, pwede na mamasko. Pwede ka na mamasko na. Patay yung mga ninang-ninong. Kahit hindi ninong-ninang, no? Oo. Yeah. Ay, yung isa naman siya, no? Oo. Ba't ikaw nagpapakit ka din? Oo. Pajak-pajak? Oo, pajak-pajak, oh. Kiss mo si baby. Kiss mo. Ah, wag naman yung kamay. Arnel! Sago si ate. Dali, sago ate. Sago si ate, dali. May